Ni be o. Tẽng yika la. Laafɩ bala. Sõsga. Ay, laafɩ be. Tɩ na n ges tõnd. Ay, tɩ na n ges yãmb. Sakrame. Wala sɩd tõnd me yaa journaliste ya me gilgda me pʋʋsd kɛs rãmbã. Wala. Bon, sã yaa ne Burkina mam masã wa yella yaa yãmb yã yella modɛl bʋgo? Yɛla yaa wʋsg, yaa yel bog la yãmb dat b tik. Ay, wẽnd yerg yella woto wa sɩd misã ne mo sã n wẽ taaba yaa sã yaa ne neba tõnd ka mi sẽn be nebã sũyẽ. Donc me tõnd me gilgd yembre yembre me sogsd n dat n na n bãng yella meng kara koa kolwe wa ne sɩd miisã. Mam sã n wa be ka n tɩ n bãng kilo kobsi la zak yelle mam yagda zĩig sẽn bɩ a roog n mi roog n yũnne. Sɩda. Mam bee wogdg ne yergu yaa kilo kobsi la zaka. Mam pa tẽ n wa bãng sẽn pa n sɩng to-to sẽn baasa to-to ye la tõnd sẽn ne wã d neem t'a pa sõm ye pipi. Buud zabr sẽn wa Burkina Faso, tõnd n wʋm buud zabr pipi yaa woto sẽn naba koomdãmb wakate hal tẽn-kʋdem wẽnd wakat tõnd n wa wʋm tɩ naaba wʋbg zab n loongã toɛɛg, naaba wʋbg zab n yii bõn tẽngã wa pãrge zab bãmba. Tõnd pa yã d wʋmda d nifẽ sã n pa woto tõnd nif n yã buud zabre la buud zabr sẽn wa n wa Burkina yaa bõe tẽngã zãadb waame. Mam yeela mi yeela nebã yaa koom pa kẽer tɩ m wʋg mam ye koom kẽedmã mi rugbu sã n na n kẽ koom bɩ kẽ tɩ fo mi rugbu la fo ra kẽ tɩ fo n wʋgem ye tɩ fo woglmã tara koomã tɛka koomã yãmb n wa n dee tẽngã ne sũur ning la sũ-toog ninga la maan n dolg ninga n tagsdame tɩ yẽme a na n le wa nebã taab me na n le wa rola yãmb boto rũnnã yãmb sẽn wʋkd sodaas ning n kẽ tɩ b kʋʋda yergu neb n ki tɩ b sõora waoog n yɩɩd sẽn ki yergu wã sodaas sẽn ki ne teni rãmb waoogẽ tõnd da pa mi ye police la gendarme yaa kiuugã wɛgenda kiim paka tɩ yẽ paama ligrã n deeg n kẽng baar pʋgẽ tʋg n yũ la a rɩɩm ne a pʋg-sɛdb la a yi yiibã yɛl mission ra pa pak woto sãn pa gilg n ges zamaan yam n ka leb lebg la masã wã lebga bãmb n so teerã wã n gilgd n zoete yãmb yaa tɩ ministre de sécurité tɩ b kõ a sɩmo tɩ pa zems tɩ b kõ kilema pɛgdmẽ tɩ pa zemsa yaa ministre pa wingd t'a yaa baafo ye, naabã pa wingd t'a yaa baafo ye, député pa baafo, maire pa baafo. B sã yetɩ fo n yaa b tẽn dɩka fo ning ministre tɩ fo la ministre de défense fo pa sodaa beoog pa ra yɩta la ned ning n na n pʋga fo wa technique saba technique sẽ wã yaa tɩ la tɩ yẽ yɩ sodaaga taoor saba pa yelle poorẽ wã zug sẽn na n sao a yɛlã la yella saba. Ministre de sécurité tõe n ninga nin-zaalga, ministre de défense tõe n ninga nin-zaalga la ned ning masã sẽn na n pʋglg yẽ n ges sɛba yella a ges teerã wã pʋgẽ yella yaa yẽ segd n yɩ tɩ ninsab la yɩ sodaaga tɩ tʋʋmdã tɔ naabã pa tẽ n yeelba t'a yaa karen-biig la b ninga b tẽn dɩka ka-koaad weoogã wa ning naamã zugu b tẽn dɩka gʋng-gʋʋndã wa ning naamã zugu la premier ministre tɩ la t'a yɩ technicien yaa tɩ la t'a tar diplôme yaa tɩ la t'a yɩ bãngda tɩ yãmb yaa la ninga la naabã ba yãmb dɩka ka-koaad pʋgẽ tɩ yaa weoog pʋga yaa tɩ lɛ a maanname député yaa boto, maire yaa boto yaa pʋgdgã adjoint maire n segd n yɩ bãngda la karemda rũnnã tõnd yãam tɩ teerã wã pʋgã doori yãmb n degẽ fo sã n tɩ rɩk ned bobo yãmb dɩka sodaas bobo gendarme dãmbã police rãmbã hal bobo n wa sik wogdg wogdgã mengã b nan pa mia sõma ye tɩ yãmb tog yetɩ b pãrg doori wã me pa mia ye b mim tɩ fo sãn kẽ doori fo goabg bɩ rɩtg la f kẽnda tẽn-bog n be doori tẽn-bilã n yaa ka Markoye Tambao tẽna feere b pa mi tẽn-bãoonẽ baa yembre yãmb segd n talla neb b mi tɩ homme de teerẽ neb sẽn mi teerẽ wã tɩ b loe yãmb taoore n wilg yãmb teerẽ wã sofɛɛd dãmb ning sẽn wẽnd b nebã sodaasã gendarmerie la police sofɛɛd dãmba militaire n sofɛɛd dãmba tall b tɩ b kẽ n bãng teerẽ wã n wilg b teerẽ wã sẽn yaa to-to sã n yika s rebda ka sã n yika s rebda ka la b kõ papier tɩ yãmb tõnd n yaa mam zĩka wa tɩ yãmb sã n da waa ne bugraado tɩ mam ya sãana sika m zĩig tɩ ye sɛɛ wã la yãmb n wẽ pabame wã tɩ mam tõe n yik n wudg yaa yeelame na n teese tõe tɩ yãmb yaa yiibu tɩ sodaasã taabã tɩ b zĩ-zẽrgẽ n yɩɩd b yiibu wa yãmb n tõe yaa yiibã tɩ gee giis be taoorã sẽn ta bãmb 15 tɩ mam zoe yãmb yiibã yĩng tɩ mam zoe n tɩ kẽ bãmb 15 wã kẽe zĩ neb sẽn mi tʋʋmdã tɩ b tʋme nasaara nama mi yeela yãmba fo sã n tall sebra bãngre tall fo zugã kal kõta bãngr n paase la fo ra rɩk sebr bãngr n loees taoore n bas fo zugã kal kõtã tɩ yaa wa fo sẽn pa bãng sebr bala fo sãn zãad bak tɩ zugã pa tʋm ne yaa wa fo sẽn pa zãad bak. La y gaafr koe tõnd rat n bõon sʋka yãmb la tõnd tagsdame tɩ na n bilame wa n be wa wakata yel rẽgd woto wa ka waoog tẽngã wã bon la masã wã yɛla menga tõnd meng ka le tõe n yẽ n dɩ tʋʋm ka be tõnd sẽn kab ne tagsɩ tɩ dãmb n dɩ tɩ me yaa masɩɩba bon fo tʋmd ned me ligda yaoog bɔa tɩ n yaa goama bon la pĩnd wakat n yão rag n ka be wã. Ya bõe yã wãne t'a ya bõe n kɩta lebg woto? Sẽn kɩta lebg woto wã yaa gomdã bal sɩngr la mam sẽn wilg yãmba koomã kẽ sẽn kẽ koomã kẽem tɩ bʋgmame pa kẽ tɩ b mi rugb ye yãmb sã n ges yʋngo. Ka ne yãmb y mengã be wogd ka y miime ra pa patrouille rãmbã y yãtame soda y pa yãt puli rãmbã ne gendarme rãmbã sẽn kẽnda. Na woto. A pa ning danger wat la yãmb na yãb n kup faarã n wa. Aye. Yãmb na yãb sẽn kẽng n zom montaire n wala yaa mobilise la b kẽnda. Na woto. Kongo mam zĩnda Kongo yãb Kongo nebã kẽnda nao Côte d'Ivoire yam n ka b kẽnda nao rapatrier tẽngã yiib yiib tãab tãabo la b kẽnda n kẽed sɩngã tao la sagsa la ligsa fãa nao la kaane ya yãmb maana y tara mobilise b raada mobilise zaalem n kõt ned fãa pa rat n kẽnd nao ba mo sã n ne piiga sẽn ki wa yaa Na woto. Lieutenant yaa biiga yel b lame tɩ b sig n kẽnd tɩ kaan wã yẽ centre bũmb tɩ b yet tɩ pa na n kẽne wa tɩ bãmb kẽna poorẽ n ya wa kẽne yaam wã pa yẽla b n tʋg n du minna n pʋsg la bãanda sak n kẽnd nao ya mobile ra na n peesa ne chauffeur bala tɩ be sa yaa ne yang n da na n pao la yãmb mem tɩ kẽn yãmb yɩɩda kẽne wa tẽngã pʋgẽ ka rapatrier ne mobile tɩ yãmb n paam tɩ b kõt yãmb essence rãmb zalem la fãa larme beeme Afrika ye yaa sẽn tõe n dɩka zug n gɩɩs ne Kongo la Kongo lebga mercenaire dãmba, Centrafrique yaa mercenaire dãmba, Soudan du Sud, Soudan du Nord fãa lebga yembre la b kẽnda nao soda yel n paama toor n mobile woto yaa toogo capitaine dãmba lieutenant rãmb n be be n pa tɩ n paama toor n monte sõng ye yaa colonel les la fãa colonel la n be Kongo yaa mam zoa a wilgd a menga a yalsa zĩigã n yel yaa zĩig ning b n dat tɩ b yi wa yeelame tɩ bõe mam datame tɩ b yiis nebã kaane tẽngã rãmb yetɩ b ratame tɩ b yiis sodaasã ka tɩ b wẽba tɩ colonel la yeel b yaa yãmb sẽn be ka wa yaa yãmb pagb la y kamba la y yoapa mam zĩka mam paka be ka mam biika be ka ye yãmb sãn baood na n wẽ yiis tõnd ka mam sãn yet tɩ b tɩ yãmba yaa yʋʋm tõre yãmb pa tẽ n sãm n bugra pa tẽ n sãm n vẽene la yãmb na n kiime yaa rog mikna. La woto wã n le paad yaa kolg wa yeelame tɩ bãmb sẽn wa wotone wã wẽgb wagdame fãa zãnga ka na n le na Burkina Faso ye la sã yaa ne mam masã wã tõnd ket n neem tɩ wẽgba yaa wʋsgo nebã kuba yaa wʋsgo donc tõnd ka tar kolg wa meng sẽn wa n na maana soab koa sus wa ye. Kogl weoogã yaa a kogl weoog ye kogl weoog ka yaa wogdgo yã bãmb yem tɩ kogl weoog ka yaa tẽng pʋgẽ wa bɩ leb weoogẽ wã wa toor yaa weoog wa gibã yaa weoog wa tãmba wa fãa weta la be wa bõe yĩng tɩ yãmb yaa kogl weoog wa be tẽng pʋgẽ bɩ leb weoogẽ wã wa wagd le beeme n yɩɩd kogl weoogã la wagd ka be n yɩɩd kogl weoogã wa bãmb taoor soabã meng pa tɩ yeta pa ra sãam kãn naab meng la wagdr wa bala yẽ ne wagd wa sẽn maan kogl weoogã wagd kʋda fãa n be be wa yaa sẽn da kaood kʋlens n lugsd kʋl n maasa n yõg neb noose sãnda meng yõg lums n gãan village rãmbã tɩ b lig barãmbã tɩ b waka n lebg n pa tar b sẽn lebd ye n le lebg wa tɩ tõnd mii taaba yãmb yaa mi neb sẽn da pa baa Afrika yaa wagda wa rũnã rũnã n lebg kogl weoog wa n zao sanil rãmb wa n yi poeen n yi kegb wa a sɩmo ne n rok sãn pa tɩ n yel kogl weoogã tɩ b base mam tɩ n yel lame tɩ b bas kogl weoogã rũnã tɛka kogl weoog ka be beoog Burkina Faso wen vɩɩsa naase sẽn tõe bɩ a kẽ police proximité wã fo sã n pa tɩ n kẽ police proximité wã base a sɩmo wa yembr pa goos neerã a rok pa goos neerã yembre tõnd fãa yaa goos neerã mam tɩ n yeelame mam yaa goos neerã taoor sab wa ministre premier ministre yaa goos neerã taoor sabã a sã n dɩk noor tɩ pa ta mam daad mam tɩ n kolg n leokame gom tɩ pa ta ye pa wilg tɩ yaa ministrã yembre. Yaa na yel tɩ tẽngã fãa yɩ sõma yaa tẽngã zãab yɩ wala yẽng na yɩ neere. Gom moto wã n goma ne Burkina Faso gilli fãa goabga rɩtg kogl weoog ka be ye kogl weoog ka be ye sãn wa sʋg yaa gendarmerie nationale a yaa brigade de recherche a yaa gendarmerie zĩig ning tɩ yaa commissaire zĩig ninga b sã n dat maan b bool n paame. Inshallah. Tɩ tõnd sẽn gomna Facebook a na n kẽnga be WhatsApp a na n kẽnga be internet zugã na n kẽnga be o ni wã sãn dat maam bɩ a bool n paame prison ka be ka meng mam yɛ CPI wã mam pa zoɛtã wã prison yaala kãnga la mam tũuda sɩda sɩda sã n wa tõnd na n leoka beoogrã yeta pa wilg tɩ sẽn be be wã pa sɩd la pa yã wã pa sɩd la pa rat wa miime ned sã wa tɩ. La woto yaa tõnd daa tɩ n bõos soka yãmb yʋʋre. Mam yʋʋra sergent wa yẽne. Sergent wa yẽne. Sergent wa yẽne. Yãmb bee retraite woto wa? N pa be retraite. Yãmb a keta. soda sẽn som meng. Soda sẽn soe a menga. Me soda sẽn som meng m zĩnda tẽmsã wʋsgo m zĩnda Côte d'Ivoire, Mali, Congo, Soudan. Ok, monsieur sergent wa yẽne tõnd na n pʋʋsa yãmb bara sʋʋsgo wẽnna rɛɛgɛ tɩ yĩndaal n na lebg n wa y zugu. Ya sɩd. Barka.